Thank you very much. It looks like we're on time here, so maybe even a little bit early. I'm going to try and keep that trend. I think that we love dinner as maybe more than we love cloud computing, so we'll try and keep this on schedule. So thank you very much, and I would like to congratulate the team here on creating Cloud Security Alliance Japan. もしもし、入ってます。すみません。自分でいいですからの挨拶なんですけども、これだけ多くの方に集まっていただいて非常に光栄です。で、これからですね、皆様にチームとしてリンクトインに参加していただいて、で、ちょっとすみません、こちらの方が声が通るみたいで、はい、どこまでちょっと翻訳したか忘れちゃったんですが、はい、チームとして集まっていただいて、でリンクトインにぜひ参加してくださいということです。でちょっとこれからディナーの関係で時間も短いので手短に話しますが、ぜひよろしくお願いしますということです。So, 100 years ago, if a company wanted to supply electricity for its factory, it would a lot of times need to figure out how to generate its own electricity. 何百年前とか産業革命の頃はですね、会社というものはそれぞれに発電所とかそういった施設を持って、それぞれで自分の視点を面倒を見ると、こういった仕組みでした。Electricity soon became something that could be delivered as a utility through a power grid, and that's the same phenomenal change we're seeing now with the introduction of cloud computing, making compute actually be a utility in the same way. で時代が入るに従って電力というものはユーティリティ、つまり生活インフラとして普及し、それと同じようなことはいわゆるインターネットの発展をベースにしたクラウドコンピューティングも言えるんですけども、コンピューターそのものがいわゆるユーティリティとして企業が一種で抱え込むものからみんなに資源を共有してそれを共同で使うと、こういったパラダイムシフトというのが起きていると思います。So our job in making cloud computing secure is a partnership that is going to need to happen around the world. And our partnership with Cloud Security Alliance Japan is absolutely, in our view, a partnership of equals collaborating together to create the research to solve this problem. でCSA のミッションというものは世界的にどんどんパートナーシップを増やしていくことであり、特にCSA ジャパンにおいてはですね、その中の特に非常な重要なポジションを占めるというふうに考えております。It's very important to think about this every once in a while in the broadest sense and think about big trends. And I think of cloud computing as the third major era of computing. で私はクラウドコンピューティングというものはコンピューターによる第3世代のものだと考えております。There's many important aspects to this, but anytime you think of a new platform for computing, it creates disruption in businesses, in careers, in the economy, and in ways that I think we can't even imagine at this point. そしてこちらの方に書いてありますと、クラウドを可能するムーアの法則、ないしはハイパーコネクション、ハイパーコネクティビティ、サービスのアーキテクチャ、そんな諸々のニーズというのが必要になってくると思われます。And these trends like Moore's Law and some of the other enabling factors, these are things that are unstoppable, and they have created an economic argument and a business model that is going to transform even the nature of how software works in the future, and we're going to see software applications look completely different than they do now. そして今コンピューターの世界において起きている変革というものは、
ソフトウェアそのものの性格ないしはソフトウェアの開発というものの性格というものを変えていくような大きな波に飲み込まれようとしております。So what I see is that for the next few years, 3 years, we're going to see a lot of private clouds. We're going to see that because there's a lot of fear about putting sensitive information in public clouds. And there's also a lot of fear from IT professionals in losing control of systems they've been able to manage. そして今後の3年間から5年間については多くのプライベートクラウドが出現すると思いますが、それに伴ってですね、IT プロフェッショナルというものがコントロールをできなくなってしまうと、こういった事態が来ることを恐れております。However, as we build compliance use cases, if Cloud Security Alliance abroad and in Japan do our job correctly, we are going to create the argument for why public clouds are safe, and eventually that will be the dominant form of cloud computing. そうした中で我々クラウドセキュリティアライアンスが果たすべき役割の一つとして、いかにパブリッククラウドを安全とするして使えるものとするかといったものを議論を起こして、でその中でパブリッククラウドというものを推進していくといったものがミッションの一つであると思います。We will likely see virtual private clouds much in the way we've seen virtual private networks change how networking happens. But even when that happens, we are going to have many years of hybrid clouds, of complex management of multiple types of clouds that we'll need to deal with, which makes our job even more difficult. そして仮想的なパブリッククラウド、仮想的なプライベートネットワーク、VPN ですね、そういったものの発展に伴って、いわゆるハイブリッドクラウドというものは今後出現してくると思うんですけども、そういったハイブリッドクラウド、すなわちパブリッククラウドとプライベートクラウドが混在した環境というものが、我々 Csa の仕事というのをどんどん難しくしていくと、こういったような背景があると思われます。So I would encourage us all to consider that the future of cloud computing is something we have the ability to impact and change. The security right now is cited as the top inhibitor, but really it's the issue that is larger are the issues of compliance and the issues of transparency of the provider, because cloud providers can be secure, we just need to be able to prove it. そういった中でクラウドの未来というのは非常に確定しているとは言い難く、特にセキュリティは第3世代の導入段階の最大の要因であると思います。でさらにクラウドプロバイダーというのは非常にトランスペアレンシー、つまり透明性が高くなくてはならず、そのために監査でありますとか、そういった要素を導入するような必要があると思っています。And potentially even more important to enable good security and stable clouds are clouds that are built on standards. And the ability for us to push together for standards that multiple cloud providers and customers can agree upon is going to have numerous benefits to enterprises, providers, and countries alike. そういった中で将来的にはですね、いわゆるプライベートクラウド、パブリッククラウド、それからエンタープライズクラウド、こういったものをですね、全て統合してセキュリティを保つような環境というのを作り出すものが Csa の仕事と考えており、特にプロバイダーというのは今後さらにセキュリティというのを確保していかなければいけないと、こういった話になってくると思います。So it's said that when Henry Ford was first mass producing automobiles, he would say that you could have your car in any color you wanted as long as it was black. そういった中ではヘンリー・T・フォードは言った言葉の中で、あなたは最初に、
彼は最初に大量生産者を発明した人なんですけれども、どんな色でも選ぶことができるよと言ったんですが、実際にほとんど黒であったといったような逸話が残っております。If you think about how you have used IT today, you have very little choice in the platforms, the operating systems, and the applications that you use. In a lot of cases, those decisions are made for you. そういった意味で今 IT の世界においても選択肢というのは実は非常に限られており、特に議論の余地を残さないほど一部のプロバイダーとかソフトウェアハウスによって占められているといったような現実というものがあると思います。But we have the opportunity here, if we do our job right, to actually have more secure computing and more choices, which is going to actually shift the balance of power and let enterprises, let IT companies compete for their business. そういった中でエンタープライズクラウドにおいてですね、IT ビジネス IT 企業同士が戦っていくといったフィールドも考えられますので、その中で医療セキュリティと話す役割というものが非常に重要になっていくかというふうに考えられます。So now it's up to us to be able to push the industry, push ourselves, and push our governments as well to help us be able to adopt global computing in a way that is optimized for what our businesses need. そういった中で非常に重要なのは Csa としてはですね、政府ないしは業界団体というのを働きかけてスタンダードというものを確立し、それをどんどん推進していくと。でそれによってより安全にパブリッククラウドを使っていくということを推進していくのが重要なミッションだと考えております。So how can CSA affect the future? And that's both globally and here in Japan. One, we can educate the people who are purchasing cloud services to make sure they're asking all the right questions. And we can educate cloud providers on what we need if we are going to put mission critical sensitive information in their cloud environments so that we can pass audits. その中で CSA が未来にどのような影響を与えるかといったような中で、特に日本においてなんですけども、利用者とプロバイダーへの教育というものがあると思います。でその教育というものをですね、いかにして安全にクラウドを使っていくかというのをプロバイダーとユーザーに対して両方に対して教育していくといったことが CSA のミッションの一つだと考えております。We can have an important role in standards development, and we can get involved with the many groups, including the CSA, but many others as well, to help promote and advocate for standards that will allow us to have secure and portable cloud environments. その中で一般的なクラウドコンピューティングのユーザーにおいても教育というものは非常に必要で重要であり、特にですねアーキテクチャ、それから使用事例等のリファレンス等によってスタンダードを適用して、でそのスタンダードというものを開発して、教育をしていくといったことが非常に重要なミッションの一つかというふうに言えます。We have the ability with our research to create reference architectures and create tools for audit, for compliance, for risk management, and we have the ability to work in cooperation with other chapters and other groups around the globe. その中でCSA としてはさまざまなレファレンスモデル、それからツール、先ほど紹介ありましたマトリックスみたいなツールですね、それとかさまざまな標準というものを作り出していきまして、でそれをさらに他国のチャプター